Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды. Хакас телевидениезінің кӧзідіглері узарадылчалар. Студияда Артас Канзычаков. Пістің арабыста пос чон ӱчӱн сағыссырап чатхан сӧстең не нимес, кӧні киректерінең чон ӧзізіне ӱсчеткен тӧлге полысчатхан кізілер парлар. Че піс оларны прайзын пілбинчебіс. Пӱӱнгі кӧзідігде піс андағ алығ чӱректіг кізідеңер чоохтирға сағынчабыс. Ол Асхыстағы олған спорт школазының тренері Леонид Чебодаев. Асхыстағы кӱрес туразында хаҷан даа пала толдыра полча. Амды мында олаңай кӱрес секциязының тоғызы парча. Пілістіг, кӧп чыллар тоғын парчатхан тренерлер аразында Леонид Дмитриевич Чебодаевті кӧрерге чарир. Ол тың на ӱр тренер тоғызынаң айғаспинча, че ағаа палалар хынчатханнары, андар тартылчатханнары іле кӧрінче. Леонид Чебодаев олаңай кӱресчі спорт узы атал чӧрче. Че Хакасияда аны кӧбізін хакас кӱрезінҷе махалығ харбасхан спортсмен тіп таныпчалар. Тун пайрамнарда, пасха даа улуғ арға-мӧрейлерде ол хаҷан даа иң пӧзік орыннарға сыхчаң. Улуғ пілістіг, амыр, иптіг олғаннарнаң чоохтас полчатхан, оларны чахсы ӱгрет полчатхан тренерге паба-іҷелер дее палаларын хынып пирчелер. Асхыста тренировка иртірібіскен соонаң Леонид Чебодаев Пии аймағындағы Маткичік аалзар маңзырапча. Мында ол малларын тутча. Тӧрт паланың пабазына позының хонии чох тың сидік поларҷых олғаннарын азырап парыбызарға. Ӱр ниместең сығара тоғынчатхан тренернің чал ахчазы 15 ле муң. Улуғ сӧбіреліг кізее мал-хус ӧскіріп, матап тоғынарға килісче. Іди ол хаҷанох трактор алып алған. Пілче, ол чох маллар тударға тың сидік поларҷых. Тоғысча полысча хозяйствода меге. И чуртаста вообще полысча. Трактордаң вот хыра тасчам, позымға яблах оттырчам, от сапчам, тырбапчам, тасчам. Ну, хысхызын ол минің тың тоғынминча, а чайғызын в основном тоғысчам. Хыра тартарға, от сабарға, всё. Позың руль кистінде? Ну, мині папам ӱгрет салған, папам минің тракторист, ӱгрет салған тракторнаң чӧрерге. И чӧрчем кӧместең, ӱгреніп алғам. Аалдағылар даа сорынча полар? Ну, аалдағылар, ну, ниме, полыс пирерге, полыс пирчем. Время полза, а покос тузында тың время чоғыл нооза кізілерге полза, ну, свободный полза время, полыс пирчем кізілерге. Леонид Чебодаев пастағызынаң ала тирең сағынып, позының хониин ӧскір сыххан. Іди пу сӱт чахсы пирчеткен сохар інекті ӱнетін алған. Олар тізең олаңай породаларның хыринда аарлығ турчалар. Ахчазына харанмаан, амды пу ла інек 15-ер литр сӱт пирче. Ол аның соонҷа кӧрерге надо. Пістің маллардаң ещё тың кӧрбинчезің, а мының соонҷа малды кӧрерге надо. Аны сусхылох чіли адырарға надо. И ол сӱт идӧк пирче. А ноо ниме азырапчазың, ноо ниме хынча? Ну, ол ниме, гранула пирчем мин ағаа, піди чабылых хастырыхтарын піди іпче, и от мағат от пирчем. Сағҷаң маллар кӧптел сыхханда, Леонид Чебодаев сӱт сағҷаң аппарат алып алған. Амды інек саар аар тоғыс нииктел парды. Че хоных ээзі позының алнында уламох ырах кӧрчеткен пӧгіннер турғысча. Хынчам нимелер алып аларға, симменталларды. Кӱскізін всё нормально полза, симменталлар алып алам. А ол ноо нименең чахсы? Ол андох, анҷох сӱт пирче, но пістің климатха ол больше килісче, чем пу хара маллар же. Чебодаевтер ідӧк хустар тутчалар, оларның соонҷа чӧрерге кӧбӧк кирек. Че парыс пар, палалар тох. Анзы чылдаң хустар санын ӧскіріп одырарға кӱстіг пирче. Ну, аалда тутчам, прай ниме тутчам мин. Сосха, хастар, таңахтар, индюктар, прай ниме. Паза хойлар анда. Всё, ну, аалда ниме кирек тударға, прай ниме тутчам. А чирлерің пар ба? Чирлерім пар минің, минің іҷемнің абазының пай полған мында, и пай оформлять полбағас, пай чир пар, аның ӱчӱн. Мағаа, что и чир пар, и техника пар, сабағы же. Саап алған сӱтті Леонид Асхыссар апарча. Анда аның сепараторы пар. Ӧріңме сӱт посха читче, кізілер нинҷе сурынчалар оларның сӱт ӧріңмезін садызып аларға. Іди оларның кӧңнілеріне кірче Чебодаевтернің сӱт ас-тамаа. Ипчім технолог минің, молочный единица, Саянмолокода раньше тоғынған. Хайди тігіліс парған, что пістің чуртаста иди, ол молочный нимені тоос алған. Институт ещё, и хозяйство тутча, сӱттернең айғасча. Хайди Худай кӱчі, чтоб сиге хайди чуртирға же и полысча. А ипчің андағ даа прай ӱгренген кізі, прай орта ит полча полар. Ну, пілче хайди, например, творогтар хайди пызырарға, сметаналар хайдағ, чтоб мағат полғанҷа. Кізілер хынча поларлар андағ даа ӧрмеңерге, ӱстӱңерге. Ну, Маткечік чирдең же ағылчам. И ниме чилер, мағат сӱтсілердең. Мында маллар же чазы одын, пӱк одын чіпчелер, и ниме, сӱт тади пасха совсем, чем тайғада ол кӧмес тоже тади пасха. Оттар пасха, потому что пӱкте пасха, и чазыда, тайғада тоже пасха от. Ну, мындағы анаң ағылча кізілерге алчалар, мағат алчалар. Тынағ кӱннерінде Чебодаевтар ирепчізі тӧрт палазынаң хада Маткечікте чуртап алчалар. Паба кізі оларны иң пастап тоғысха кӧніктірерге кӱстенче. Палаларым, чтоб пілгеннер, что хайди чоохтирға, іҷезі-абазы хайди тоғынчалар, сіренчелер. Мин оларны первый выходнойларда ағылчам, олар мында миге полысчалар. Папама полысчалар мында. Тезек аарлирға, таңахтар адирға, и чтоб пілгеннер, хайдаң олар сыхханнар, что абазы мының Маткечіктең сыххан, оларны ағылчам, чтоб олар пілгеннер, что аалдаң. Городта можно тоже чуртирға, аалда, чтоб пілгеннер, что хайди чуртирға можно же. А хынчалар ба пеер килерге? Да, олар, мында пістің мағат детская площадка, чайғызын суғ хазында чӧрерге мағат мында. Истіг место мында. Ағбан хыринда. Леонид Чебодаев кӱннің малларын кӧрерге чӧрче. Аалдағы маң чох киректер нинҷе тус, кӱс кирексіпчеткенін прайзы пілче полар. Піди кӱннің сай, я? Ну, кӱннің сай иштен Асхыста тренировка, анаң иштіндегі тренировка соонаң пеер килчем, мында хозяйстволарны хайынчам. Папам миге мында полысча. И, ниме, анаң 3 часта тренировка мында, аалдох. Аалда тоғынчатхан тренерлер прайзы піди чуртапча. Мал-хус тутчалар, пасха даа ахча тоғынып алҷаң оңдайлар тапчалар. Кӧп нимес чал ахчазына чуртирға сидік. Ағаа хоза удаа олғаннарны спортха кӧніктірчеткен кізілерге пос ахчазына олғаннарны марығларға ал чӧрерге килісче. Че айланыңар хатабох Маткечік аалзар. Асхыстағы тренер Леонид Чебодаев позының тӧреен аалынзар киліп, олғаннарны олаңай кӱреснең айғастырча. Пу тоғысты ол тикке апарча. Маткечік улуғ нимес аал. Мында пасталығ школа. Спорт секциязы пу аалда хаҷан даа тоғынмаан. Амды тренер Леонид Чебодаевтің кӱстенгені сылтаанда тренировка полчатхан кӱн клубсар олаңай кӱреснең айғазарға хынчатхан оолағастар тартылыс сыхчалар. Хости Бондарев аалдаң пір машина килче. Андағы ікі паланың паба-іҷезі Маткечікте олаңай кӱресче секция тоғын сыхханын піл салғандох, олғаннарын пеер тарт сыхханнар. Ну, и сағынмын, что борьба Паша Чебодаев Лёня. И давайте чӧрерге пеер. Кӱннің сай тренировать, тренер мағат. Прай объяснять, мин кӧргем, хайди тренирует ол, прай. И та чӧрче Асхыста, анда тренировать полча. Мин ам та чӧрчем ханҷа, прай та чӧр парина. И, считай, ікі хатап неделяда ол Асхыста оларда пас килче. Анаң мин сахта полчам, мында ол ағыл килче. А орыс палазы ол, миннең хада ӱгренген одноклассницаның оолғы тоже. Байкалов Илья ол паланың ады. А ол хайди чарытты харбазарға? Ну, іҷе-пабазы тоже та чӧрче пеер. Піди тестезіп, Куркучековтар паза Байкаловтар Бондаревтің Маткечікзер оолағастарын кӱреске ал чӧрчелер. Леонид Чебодаев олғаннарнаң чахсы тоғын полчатхан тренер санапчалар олар. Вообще, ол объяснять полча, кӧзітче прай, прай палаларнаң хада прай позы прай ниме итче. И нормально объяснять полча, кӧзітче прай. Палалар тартылчалар, а? Палалар тартылча, ну. И мында мағат, что хоть Лёня борьба пасча, а то палаларға алды номердегі, алды паза ниме чоғыл же. Или компьютер алнында одыр, или ещё болтаться поларлар улицада. А мында хоть борьбанаң заниматься поларлар. Палаңар хынча? Хынча. Мин ам ол соревнованиеге чӧрген 2 мартта. Мин сурчам, чё, сеге, ну, понравился ол, чё, я, мағат, чё. Спорттаң айғасханы хаҷан даа полызар, я? Конечно. Ағаа позына чуртаста туза полар всегда. Ол ещё волейболға чӧрче. Хай пірее спортха хынчатхан кізілер тренировкалар хайди иртчеткенін ӧнетін кӧрерге килчелер. Піс Пістің мында спорт секциязы чох полҷаң. Ну, кічіҷекте мин начальный класстарда ӱгрен турғанда новостройказар чӧрҷең. Пісті андар ал чӧрҷең. Пус кизіре, чазағ, хысхыда хысхы нимес. Андар чӧрҷеңзібіс. Анда Евгений Тагачаков бокстаң ал чӧрҷең. Анда кӧп пала чӧрҷең. Вот, че мының алнындох мындағ клуб полған полза, аалдаң саблығ кізілер толдыра сығарчыхтар. Мының алнында пала кӧп полҷаң. И палалар амғы ниме нимес, мының алнында кӱстіг чапчаң палалар полҷаң. Олар от природы полҷаңнар, чӧрҷеңнер. А олох времяда, ну, сали соонза даа хотя бы пір 20 чыл, где 15 чыл раньше клуб пӱдірген полза, саблығ кізілер, мин сағынчам, сығарчых ещё Маткечіктең. Да любой аалда піс алып алза, андағ палалар толдыра. Оларны біраз мағат орта тренировать ниме итсе, саблығ кізілер мағат поларҷыхтар. Вот мағат, что Лёня Чухнов киліп, ой, Чебодаев, мында тренировать полып чӧрген. А улуғ алғыс ағаа, ещё тикке ниме чӧрче. Минің дее палалар улуғ уже, городтар, вот, кічіҷек, ой, ниме полған полза, мында чӧрҷектер. Минің улуғ оолғым тоже чазағ чӧрҷең, позы новостройказар. Улуғ алғыс Лёняға, что же пос кӱзіне, позына ниме, палалар, пістің палаларны же тас чӧрче. Леонид Чебодаев пӧзік пілістіг тренер. Ол Хызылчардағы хазна университетінің физкультура пӧлиин тоосхан. Аннаңар ол хайди олғаннарнаң айғазарын, хайди оларны олаңай кӱрестің оңдайларына ӱгредерін чахсы пілче. Маткечіктегі клубта секция азарға ағаа пу ох аалда тӧреен-ӧскен кізілер полыстырлар. Ол олаңай кӱресчі чоннар аразындағы спорт узы Леонид Чучунов паза сағам хакас хыстарын пӧзік синге кӧдірчеткен тренер Владимир Чучунов. Олар пеер пу килісті ағыл пиртірлер. Мат пиргеннер, лишь бы оларның алдаң хайди чоохтирға, пірее ещё талант сыххан же. Ну, тоғынчам, хайди, может, сығар, может, сыхпас, хайдаң пілчезің. Ну, тоғынарға надо, сіренерге надо. Пастап палалар пеер кӧп чӧрген, че спорттаң айғазары ол аар тоғыс. Прайзы ла сыдаспаандыр. Олар хынчалар борьбаға, чӧрчелер. Мин оларны Асхыссар тасчам, схваткаларға же. Схваткаға Асхыссар тасчам. Чтоб Асхыста всё равно конкуренция кӧмес пасха, чем мында олар. Мында пос аразында оларға иркістіг. Анда парзаң, узы пасха палалар, кӧп арах палалар, олох возраст, и конкуренция пасха, уровень пасха, иди чоохтирға же. Маткечікте кӱрестең айғасчатхан олғаннар марығларға чӧріп пастадылар. Сыйыхтығ орынға чағын харбазыбысханнар, хылыхтарын кӧзіт пиргеннер. Арғыстарымның хыринда спокойно полчам. Кізінең хорыхпинчам. Ниме, тусха сегірлі позымның алнында албасчам. Син чоохтап пир, хайди харбасчазың? Околхомей. Ам хаҷан мағат полар? Ну, пір чол пазында. Пірее марығға чӧргенмең? Я. Асхыссар, Кызлассар, Аршановазар. А піс кӧрчебіс, мында студент, ідӧк мағат харбасхан ол, ӧнетін кӱрес клазында ӱгренген, Тарас Чебодаев. Ам тынағдазың ма? Ну, пістің каникулға ысханнар, универсиада полчатхан туста, ибзер ысханнар пісті. Хайда ӱгренчезің? Ӱгренчем Хызылчардағы тимір чол техникумында ікінҷі курс ӱгренчем. А ам тынанар орнына спортзалзар килдің? Я, чахсы мында. Ковёр чай салғаннар. Килчезің, хаҷан тус пар, тренироваться полып алчазың. Кізілер пар ма тренироваться поларға? А пу палаҷахтарны кӧргенде харбазарлар ба? Хынчатса, харбазарлар, хаҷан оларның желание полза, желание полбаза, кӧрінер. Прайның постарының, я? Я. Маткечігдегі клуб амды хуруғ турбинча. Мында кӱн тооза чон кӧп. Анзы аал чуртағҷыларын даа иң пастап клуб устағҷызын тың чӧпсіндірче. Клуб азылғанда, ну, мында пастыхтар прай хада полған, и сразу чоох полған. Палалар чӧрчелер андар-пеер марығларға, утчалар, ниме итчелер, кізі олаңай тоғынмазын, а ағаа тӧлирге тіп прай чоох полған. Леонид Дмитриевичті, ниме, аймахсар хығыртханнар андар, ниме, чоохтасханнар аннаң хада. Но чох полған пу клубтың документі нимелерін прай итіпсе, ағаа ставка пиріп тӧлелҷең полған. Ам чё-то прай ол амыр парды. Тӧлеен полза, конечно, мағат поларҷых. Кізі позының кӧңнінең тоғынча, кӱстенче, палаларыбысты кӧдірче, аалды кӧдірче. Аалда пу тренировканың на пасха, хайдағ ӱлӱкӱннер полчатса, прай марығларның спортивный зархинаң прай Леонид Дмитриевич пістің апарча. И, конечно, ставка полған полза, ахча ниме тӧлеен полза, уламох чахсы поларҷых. Ағаа даа позына чиит кізі, семьялығ, палалығ кізі, хозым поларҷых семьязына. Мин оларны ам Асхыссар апарарым, чтоб олар анда кӧп арах палар. Пасха чирде, чтоб олар хорыхпааннар, сірінгеннер харбазарға же. Уйатпааннар. Уйатпааннар, чтоб, ну, тадарлар уйатчалар, анда кӧбізі же. Аның ӱчӱн тоже оларның минустары пар. Анаң хатабох пеер ағыларзың, я? Анаң оларны иденде нандыра пеер ағылчам, анаң Бондаревтегі палаларды аба-иҷелері киліп апарчалар, аалдағылар мында халчалар. Анаң мин хозяйство аразында айғасчам, и нандыра Асхыссар апарчам, потому что минің иштен ещё тренировка. Пірееде мында хонып халчам, мында хончам аалда. Оңдай тапчазың? Ну, хайди дее, оңдайлапчам кӧместең. Че. Таңда піс тренер Леонид Чебодаевтең хатабох чоохтирбыс. Піс аның сӧбірезінде пол килбіс. Ол тренер тоғызынаң пасха мал-хус ӧскірерінең айғасча. Ідӧк тӧрт паланың пабазы полча нооза. Таңда пу кӧзідігні узараны. Амды Хакас телевидениезінің чыындызынаң алылған кӧзідіг. 6 чыл мының алнында піс Орджоникидзе аймағында Костин аалда пол килгебіс. Иң пастап тіл. Пу ағырсымнығ сурығ хызыл тадарлар алнында ла нимес, прай хакас чонның алнында хатығ турча. Че иң пастап аны чідірчелер хызыллар. Анзына сылтағларның пірсі, пу орыннарда тоң хакас ааллары чоғыл, прай чирде аралас парған чон чуртапча. Оларның аразында хакастар асхынахтар, орыс тілі пу аалларда ӧӧн тіл. Орджоникидзе аймағындағы Костиннер аалында хакастар саннығ ла. Пу олғанахтар пос тілінең пірдеезі чоохтаспинча. Оларның аға-ууҷалары даа ӱр тус пасха чон аразында чуртап, пос тілінең хомай чоохтасхтылар. Хатабох пу сурығды кӧдірчелер, хайди хызыллар тілін артыс халарға. Артыс полар ба, чииттерді ӱгрет полар ба? Хайди сағынчазар? А вот как мына мында мин сағынтым, что, наверное, артыс полбас. Наверное. А улуғ деревняда, где вот семьи большие, где тадар. А мында, по-моему, нет, мында народ кізі дее кӧмес. Пістің кӧзідігнің паза пір араласчылары Хара Кӧл аалда чуртапчатхан Янгуловтар ирепчізі. Ікізі дее хызыллар. Валерий Егорович Ӧскӧл аалда тӧреен, Серафима Прокопьевна Хызыл Хаста. Алты паланың паба-іҷелері полчалар. Прай даа палалары имнег тоғызында. Постары чуртас тооза аал хонинда істен салғаннар. Ооллары Егор пу ох аалда чуртапча, пос тілін пілче, пасхалары чох. Чарочкин Петроның палалары арығ чоохтазады, а пістің палалар оңар алза даа, а чоохтап полбин тур. Чоохтазын, ответ хазахтап. Орджоникидзе аймағындағы школаларда кӧп чыллар хакас тілі апарылбаан, анзы ідӧк пос тілін чідірерге полысхан. Хайығ чох халған тілні ӧсчеткен тӧл кирексібинібіскен. Паза пір танығ: хакас литература тілін пос оңдайлығ хызыллар чағын албааннар. Мин ӱгренгем пятый класста пансионда, Гидрада. Вот анда преподавался піске тадар тілі. Ну, мин пірдее не могла чоохтирға. Пис класста мне так ол трудно. Ол литературный тілін. Литературный. Аны ӱгрен пола албин, анаң алға парыбысхам ӱгренерге. Піди чоохтасса, Мин сірерні піл полчам, хай пірее сӧстер таныс нимес, а сірер пісті піл полчазар, чахсы прай, чох? Аар ба пістің чоохтазығ? Аар. Аар. Уғаа аар. Кӧл-Хая аалда чуртапчатхан хызылларнаң чоохтасханда, олар Новомарьясоводағы школа-интернатта ӱгрентірлер. Хакас тілінің уроктарына хызыл тілліг палаларны кирбеҷең полтырлар, пасха чоохтасчазар тіп. Хайди андағ ниме полды ни? Хайдағ ӱгретчілер хызылларны пос тіліне ӱгренерге чаратпады ни? Хакас чонның аразында иң пурнада хызыллар пасха чонның кізілерінең хоных хончаттырлар. Иң пастап ипчілер пасха нациялығ кізілерге ирге парыпчаттырлар. Анзы пістің тілібіс чітчеткеніне улуғ хозым иткен. А сірернің ам палаларыңар чоохтаспас, я? А пу уже совсем хазах. А сірернің дее чоохтаспас? Да. Иди чоныбыстары пари, орыс аразында чіт пари. Вот, вот, ну, сӧйлептім. Ну, келіннер хазах. Ага. Хызыллар кӧгҷі чон. Мының алнында нинҷе хайҷы, тахпахчы пу орыннардаң сыхханнар. Полған пістің анда Аргудаевтар полғаннар. Пуам уғаа чахсы ырлаан. Име Кадышев Семен Прокопьевичтің, име, харындазы полған, Дмитрий полған. Пір холы чох полған, правда. Но ол чадыған тоже, хахчың тоже. Кадышев Семен Прокопьевичтің родной харындазы полған, Дмитрий полған. Ну, тадар чонның піди кӧп полған. Налда полған, вот, име, хайҷы полған пістің Налдағы. Кӧп полған пістің тадар чонның, піди хайҷылар кӧп полған. Тахпахчы Варвара Сулекова Ах Асхыр аалда тӧреен. Аннаңар ам даа чонда ундубинчалар. Ол даже не тахпах, а ол умах. Умах сӧс. Умах. И ол сағдығын қағып ырлаҷаң. Аха. А, ырлаҷаң, аха. Мына мында кадыглы чадыған. О, читі хыллығ. Оға яхсы хахчаң. Кем ол махтырға хағыр килді. А хайдар даже парҷаң ол, однако. О, я, парҷаң. А, парҷаң, наверное. Да. Абаканға сколько раз парҷаң. Мына пеер, когда піс переехали Костинға, кічіҷек радио же полҷаң, стенада. 6 часта ол кӧглеҷең. Тӧлі халған ма? Чох. Аның оглы Васька полған, ол тоже піди ойнаҷаң. Тиктең нимес хызыллар чыылиинда аалларға, хайда кизекте чуртапчалар хакастар, тоғыс орныларын азардаңар сурығ кӧдірілген. Тоғыс чохта хайди чонны тӧреен чирінде тудып аларзың за. Пу келер айда сағын турым городха парарға, Хызылчарға. Анда истін тоғыс табылза, анда истін халарға. Ипте тоғыс полған полза, мында пірее чирде ипте, ип хыринда. Истең чохпын, мында халарҷыхпын. Мындағ аалларда амды ортын частығ кир кізілер ле халды. А пеер хайди килгезер? Ну, Хызылчардаң, чеҷем Харакӧлде чуртаан пісте. Вот, киліңер. Харакӧлде пастағы чыл. Совхоз мағат полған? Совхоз мағат полған. Так, 81 чылда пеер килгебіс. Так, переводиться пу Талкинға, первая ферма полған, тоже мағат совхоз. Харындазым мында зоотехник полған. Поддержка полған. И вот, шат хағыбыс. Сых полбин, пар полбин, прям хайда тӧледібіс, ай, парар даа чир чоғыл, парча чирде хызых парча че мелең. Пу наада Саралада хызыллар чыылысханы орындағы чонның кӧңнін кӧдірген. Пістің хызыллар хорыглап парады. Пылтыр сірер Люкске дее пара албаам, ӧскем, а хаҷан парар, так, хағам. Как раз тӧреен, ӧскен чирім Сірер Люкс полған чізе, анда хызыллар чыылысхан полтыр. Хызыл тадарлар пос чонның кибірлерін, тілін, культуразын чідірчеткеніне паза пір улуғ сылтағ пар. Пу орыннардағы тоң хакас аалларын прай чох идібіскеннер. Хызыл Хас, Ӧскӧл, Сулектер, Ағасхыр, Половинка, Чабак аалларда чон халбады. Кізілернің орыннарының кибірі тіп, совет ӱлгӱзі піс осхас чонның тамырларын ӱзіп, кӧп кізінің ӱлӱзін чох иткен. Пістің ипчі турча анда. А, пістің чоғыл. Чоғыл сірернің, ха. Ну, сірернің, видишь, анда парадылар, олар анда чайғыда. Койка часто парады. Рыбалка там, да. Как дача теперь у них. Он караулит, чтоб не растащили. Че мында даа ӱгрен парды полдар, поларза. Анда ӱгренмезер. Мағаа мында пірдее кӧңніме киліспеендір и не общаюсь даже пірдее. Например, пеер кӧскеннең ала, мин ағырып парадым. О, видишь? Арса чарабинча мында. Паламны, пазым, анаң айланып, хайда таңнап бардым. Давление. Аха, давление. Ол давление, значит, пілем дее пілбеем. Вот. А сірер тӧреен чиріңер хайда? Андох. Андох, Сулековтар анаң сыхханнар. Ағасхырда. Пӱӱнгі кӧзідігде ноға хызыл тадарлар пос оңдайларын чідірчеткенін істес кӧрдібіс. Че халғанҷы туста чон аразында пос кибірлерін, тілні хайраллирынҷа улуғ чӧрім пасталыбысты. Сулек пічиинің чирінде азых музей тӧстелген. Наа Устинкин аалда культура кіні тӧстел парды. Школаларда пу чылдаң сығара хакас тілін апар сыхтылар. Амды хызыл чоны позының Сахлат ӱлӱкӱнін алғым республика синінде иртірерге тимнепче. Прай пу ниме пір саңай хызыл тадарларның сидік сурығларын пек полбас. Че хайди даа кізілернің кӧңнін кӧдірер. Анзы тізең уғаа улуғ кӱс. Аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱнгі кӧзідіг тоозылча, анымҷохтар, паза тоғасханҷа.